Okay, in unity. Well, the baby put the jaws. Rock it, put it just like that. Walk it, walk it, walk it, walk She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Hello, ma'am. Mag-a-apply po sana ako dito sa kumpanya nyo. Yeah, I saw your application form. Ang tanong ko lang kung anong maiko-contribute mo sa kumpanya namin. Ma'am, may ambagan? Wala man ako pira, ma'am. Di na lang, ma'am. Yeah, sige. Go. Thank you na lang, ma'am. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. Ito real talk lang. Sa lahat ng mga nagpapautang dyan, pagkatapos ng mangutang sa inyo, wag na kayong maningil. No, kalimutan nyo na yun. Dapat marunong kayong mag-move on. Di ba Mars? Totoo yan. Kaya kung ako tatanungin nyo, move on din pag may time. Kasi nuntok ko yung kaklase ko eh. Oh, bakit mo na sinuntok? Kasi sinabihin ka yung pogi. Oh, sinabihan na nung pala pogi. Sinungaling siya. Pre, pangutan akong Tagalog, pre. Tubagon akong English. Bitaw pre, grago di mo pre. Kani pre ha, sulay pre, sinong pumatay kay Lapu-Lapu? English. Bua. May barko, barkong di pasahero. Sigig ka, aberya, kay karaan kaayo. Usakan to kagabi, sa amo na nga pagbiyahe. Daghan kami pasahero, maanindot, maalibre. Hala, pabor, ogis, tribor. Ang singgit sa